Вақтасында қызығы тамам бар ішімден сықты мұсына. Шуға күрә һәр көн таңдан алып, йөрәгемдән йырдар ысырам. Хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар. Һезне Башкортостандың халык артисты Артур Туктагуловтың юбилей концертында сәламләйбез. Һәм шуны билдәләп үтәргә кирәк, бүген яңгырасак бөтә йырдар юбилярыбызның иҗаты. Уларны Башкортостандың һәм Татарстандың билдәле артистлары башкара. Ә йырдар күптән инде халык һөюен яулаган хиттар. Озын һүздән кыскаһы юбилярның үзен каршылайык. Сәхнәле Башкортостандың халык артисты Салават Юлаев ордены кавалеры, йырсы, музыкант, композитор һәм юбиляр Артур Бәдри улы Туктагулов. Чудный край, и как беркут народ гордый, и как звонкий мой Урал, и просторные поля, мой Урал, испарит наша щедрая земля. Güzel doğan ilkeyim, kayalardan dağlardan yine ilkeyim. Hay Ural, sağ Ural, ilminin birden beri. Sağ Ural, sallanan hey aziz doğan yerim. Hay Ural, sağ Ural, ilminin birden beri. Sağ Ural, sallanan hey aziz doğan yerim. Hay Ural, sağ Ural, ilminin birden beri. Sağ Ural, sallanan hey aziz doğan yerim. Hay Ural, sağ Ural, ilminin birden beri. Sağ Ural, sallanan hey aziz doğan yerim. Bir, iki, üç, dört. Hay Ural, sağ Ural, ilminin birden beri. Sağ Ural, sallanan hey aziz doğan yerim. Хаумағыз, хәйрлі кис. Менің яратқан тамашасыларым, мына несәмә елдар
Без һеҙҙең менән шулай осрашабыҙ, аралашабыҙ. Шуға ла бөгөн минең юбилейыма килеп, шулай минең шатлығымды уртаҡлашҡанығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Бөтөн йырҙарым һеҙҙең өсөн. Ә хәҙер инде һеҙгә яҙған йырым «Дуҫ туғандар бергә» дип атала. Ана шулай, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Башкортостандың халық артисты Артур Туктагулов һәм Далан төркеме егеттәре. Артур Туктагулов асыкта телевизордан ялла төркеме сыгышын күргәндән алып, үзенең төркемен булдырга хыяллана. Әмма тәүге төркем сәнгать институтына укырга ингәс кенә төзелә. Артур Туктагуловтың иң беренче язган йырдарының береһе «Ай-һай салават» шунда ук халык йырына әйләнә.
Бүгінгі тілмен еткенде бітті чарттардың топына мене. Егеттер хәзер ир корына инһәле, яшьтәргә хас дәрт, сәм, рух бер кайдала югалмаган. Кадерле дуслар, каршылыгы сәхнәбез түрендә Башкортстан Республикаһының милли халык уен коралдары оркестры җитәкчесе һәм баш дирижеры Башкортстанның аткананган артисты Линар Дәүләтбаев. Караван Һарай төркеме.
төркемі. Артур Туктагалов, Әмир Тойғынов, Вильдан Ярулин, Махбиют Надагашин, Dur rəhmət. Karavan haray. Артур Бәдри улы белдерүенсә, Миңзифа Искужинаны ул тәүдә ишеткән, аҙаҡ ҡына күргән.
Халык йырларын шул тиклемдә йырларга мөмкин дигән икәнлеген буга тиклем белмәк имти ул. Амур уғы яшь йөрәкте шунда ук эләктерә. Тәүге күрешү, тәүге йылмаю, тәүге йыр һәркемнең хәтерендә бүгенгеләй хаклана. Мин иҫләйем тип йырлай йөрәк бүгін дә. Хөрмәтле тамашасылар, сәхнәлә Башҡортостандың халыҡ артисы Миңзифа Исҡушина.
Рәшидә Мәһәдиева һүҙҙәренә яҙылған йыр Артур Туҡтағолов көйө «Башҡорт балы». Башкортостандың халық артисты Меңзифа Исқожина. Рахмет. Рахмет. Меңзифа Исқожина. Рахмет, достар. Рахмет. Сәхнәле Башкортостандың атҡаҙанған артисы Лилия Расулева һәм Башкортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Вилмир Әубәкеров. Башҡорт булып ҡалайыҡ. Yeah.
тарих билбит китабында башкорт булып калайык, калайык. Baş vermegen başkurt düşmanlarga izgi kanın tükken yavlarda Doğan yerim tilim dinim deyip Utka kirigen batkan havlarda Bölinmeybiz, batlanmaybiz Biz bir halı biz başkur Bizin yerider harıtavda Irım burham arzarda Silebi barda sirtlavdarda Eyle kalsın oşu tarih İlibit kitabında Başkurt bulup kalayık, kalayık Лилия Расулева, Вильмир Аубакыров. Рахмат. Рахмат. Сәскәләр. Бик рахмат. О, халык шагыйре Рамей Сорагулов үзе монда. Әйүп, һезгә. Бик шәп еркеп чыкты. Рахмат. Бу юбилярга милли яштар. Вернее, Артурга түгел инде, неге? Минсифага була инде милли яштар. Артурдың Алла бирга 77-ндә лә булырга, ялкын 99-ында да, 100-ндә лә Алла бирга. Менә бүтәбез дә бергә. Мин сакырып куям Алла бирга. Рахмат. Артур кая? Сыгып бирәм инде. Рахмат. Шалығыды сәхнәлә Башқұртстанның атқаданған әртесі Искәндәр Ғазизов.
Башкортостандың атказанган артисты Искәндәр Газизов. Һәм Башкортостандың милли халык уен коралдары оркестры дирижеры Линар Дәүләтбаев. Туган як ябай һүз түгел, моң биргән, илһам биргән, талант үстергән йыр, күңелдән ургылып сыккан йыр. Артур Туктаголовтың туган йере Ырымбур. Ондагы Куандык районы тураһындагы ишетмәгән кеше юктыр. Бұл йырдәрҙе данлауда, танытыуда артистың индергән өлеше бик зур. Туган йердә үзенең йырсыларын онытмай, сәхнәгә юбилярның якташы, шагыйрь, Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре Галимов Сәлам исемендәге милли яшьләр премияһы лауреаты Хисмәт Юлдашевты сакырабыз. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. Байрам менән бетәгезле тугандар. Бұл байрам безнең Ырымбурдар өчен икеләтә, өчләтә байрам. Артур туганым күп һөйләргә кушманлар. Шулай да шигырьһез төшеп булмай. Якташларымның исемнәрен бүген ханап үтмәенсә булмас. Улар Равил Бикбаев, Риф Туйгынов, Яхат Султанов, Мөхәммәд Шабрангыл, Сәгыйд Агиш, Давыд Юлтый, Әмир Абдразаков, Габдулла Амантай һәм Артур Туктагылов. Артур, һин зур исемнәргә казандың. Күп җирләрдә йөрнең, билдәлекле булдың. Рәхмәт сиңа. Һаман да менә шул Ырымбур булып калуың, Ырымбур булып горурлануың. Без һинең белән горурланабыз үзебез дә. Чөнки һин иң авыр елларда, иң катмарлы көрәш елларында Муста агайлар һөйләгән һүзгә куәт биреп, Равил агайлар һөйләгән һүзләргә, башка шәхесләребезнең һөйләгән һүзләренә куәт биреп, һин егетләрең менән суверенитебезне яклаштың. Шәхесләребезне күтәрдең, халкыбызны күтәреп Ырымбур өлкәһендә йөрүең. Рәхмәт, туган телебезне үстерүдә ата-әсәләрнең рухын күтәреп кайтып китәһең. Шуннан да зур эш бармы ни? Халыктың рухын күтәреп, үстереп, тамырларына хут биреп торудан да. Рәхмәт, туганым. Бuna дала рухы һеңгән шигырьле ошо китап әле беренче тапкыр һиңә генә бүләк ителә. Беренче тапкыр. Тамара еңгәңдәке ул. Ул да горурлана Ырымбур килне булу менән. Хайланма сәрдәре. Хәзер. Дала шигыры. Бөтә Ырымбурларга, дала халкына арнала. Малың нимә? Кис булмаһа, иртән тулыр каралтың. Йөрәгеңдә һәр сак ятһын югән ярлы атың. Атың нимә? Аткайыңдың булһайны канаты. Хатын алтын, хан кызында булһайны каратып. Алтын нимә? Хатын алтын, булһа гел кул канатын. Тоқымыңды курсалаһа, сыкмаһа яманаты. Даның нимә? Аваз биреп, дawam итһен ул каның. Башкортлыгын бер касанда булмаһын онытканы. Башың нимә? Башкайыңды булмаһын хис игәнең. Бүген башыңды кисәләр, баш күтәрер иянең. Авырлыктардан сүкәеп, сән искәндә тубыкты. Шул сак намазга басудан хәерлерәк юл юктыр. Үзем нимә? Үземдең ни бер телем, ике күзем, үзгәрмәй торган карашым, үзгәрмәй торган һүзем. Былай да кысык күземде йомгансы кысып карап, халкым үткәнен мин барлап, киләчәккә юл ярам. Ай, афарин, бик матур шигырь. Хисмәт Юлдашев, Ырымбур егете. Безнең шагыйребез.
Хөрмәтле тамашасылар, хәзер инде Ырымбурга без кәрәк дип һезгә үзенең йырын бүләк итә. Ырымбур башкорты Артур Туктагулов. Бүтін біздің яқташтарға Ырымбур ері кең далалы жер бит ол. Онда өткен қыз ұлдардың көңілдері кең бит ол. Көңілдері кең бит ол. Далан түркіме егеттері.
ауылдан келген бала Оренбургға біз керек. Рахмет. Рахмет апай. Яқташым Орынбурдан қуанықтан келіп еткен бейт. Зор рахмет апай. Мына мені ағайым келі, тоже Орынбур, Буры ауылы егет. Рахмет. Фарқат ағай рахмет. Итан хауылай, қалла берға. Артур Туқтағолов. Сәхнәлә халыкара һәм бөтен Рәсәй конкурслары лауреаты Алиса Жумагалиева. Алиса Жумагалиева. Курайда Венер Сайфетдинов. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнәлә халыкара конкурстар лауреаты. Беренче каналда үткәрелгән «Голос» проекты катнашучысы Орынбур егете Илдар Абдуллин. Сәлам!
Сәхнәле халыкара конкурстар лауреаттары бер тугандар Рәфис һәм Алмаз Сирусиндар. Рәфис һәм Алмаз Сирусиндар. Сәхнә түренә яңа юбилярыбызды сакырабыз. Әйдәгез, һеҙгә таныш булған йырҙарҙың береһе Дилә Булгакова һүҙҙәренә «Бейеүсе ҡыҙға».
Баракова. Регина Сайфидинова хәзер кияүгә сықты безнең курайсы егеткә тигән бу. Ой, рәхмәт. Безнең ядусылар, врачтар исеменнән котлап киттеләр. Моны Гөлсира апай куандыктан килеп иткән безнең оештыручы концерт кодагыем инде. Гөлсира кодагыем куандыктан килгән. Зур рәхмәт Гөлсира кодагый. Һау бул, бар бул. Бергә башкортлар булайык әле. Әйе. Афарин. Ырымбурдар гел бергә инде шулай. Әйе. Кадерле дуслар, моны киләһе йырыбыз ул авылга багышлап язган йырдарын бере. Ысынапта авыллар моны бүтүп бара, бәләкәй авыллар, зурдары нисектер бәлким күбәялар. Но шул нык үкенескә кала. Моны шул безнең фермерларыбыз безне сит өлкәләргә кайда барһак та сит җирдә безне матур итеп каршы алалар һәр вакыт. Уларның исемнәрен әйтмәйсә булмай. Моны Салават Ырымбур егетләре, Салават Ахмет Киреевич, Рустам Тагирович, безнең Гайнетдин, Кыйргазы районы, Ватан шундай әйбәт предприятие. Моны Дәүләкән егетләре, Тимирьяр агай, Хамардан килгән монда Рафаил брат. Безне һәр вакыт елда моны концертлар эшләп тышта моны күп йылкылар тоталар моны. Рәхмәт шундай егетләргә. Һәм моны мәсҗидле нимә Дуван ягыннан Таһир дусыбыз һәм моны ысынапта әйткәндә бөтә шул дусларга багышлап килә йырым. Сакыра мине авылкаем дип атала, илем. Әйдәгез егетләр, авылларыбызны шулай бөтермәй, бергә бетәрәйек. Долдар кайтарайык безнең авылларга. Дүртилинән Гайнетдин брат.
Башкортостандың халық артисі Артур Туктагулов. Ой, Айрат дускайым мына Илиштән дусыбыз. Зур рәхмәт. Ой, рәхмәт. Мына клиптала ул катнашып, безнең матур образ алып барды онда, авыл бөтеп бара дип. Айрат дусыбыз, Илиш егете. Зур рәхмәт. Киләсәктә бергә шулай эшләйек, яшәйек. Зур рәхмәт. Башкортостан илебез был һүзләрдә республикала тавышлар гына түгел, уның мәнфәгатенә һәм халкына хезмәт итүче милләттәшләребез дә кабатлай. Бүгенге концертта Артур Туктагуловтың иҗадын һөюсләр, дуслары, тугандары йыелган. Әлбәттә, уларны ла һүзһез калдырып булмай. Хамар, Һарытау, Силәбе өлкәләре, Татарстан Республикаһы вәкилләре бүген безнең менән. Ханты-Мансийск. Хатта Ханты-Мансийская. Һезне сәхнә түренә сакырып һүз бирәбез, рәхим итегез. Әйдәгез, милләттәшләр. Юбилярыбызга дигән котлау һүзләрен әйтергә сакырабыз. Ай, зур бүләкләре менән аналар. Бындай зур бүләкләрне сәхнәгә сакыр өчен алкышлар кирәк, әлбәттә. Әйдәгез, алкышлап алайык. Достар, қадірлі досым Артур. Мына Татарстандан келдім, бүті Татарстандағы яшаған башқұрттар сізге көп етіп сәлем еттілер. Һәм мына Татарстан башқұрттары құрылтайы есіменен, һәм Татарстан халықтары ассамблея есіменен сізге мына рахмет хатты тапсырам. Вы внесли большой вклад сохранение и популяризация башкирской национальной культуры и принимали активное участие в работе Курултая Башкирской Республики Татарстан. Желаем вам дальше бережно хранить и приумножить культурно-историческое наследие башкирского народа. Табип буларак һезгә хаулыкты хүдинәнгә түгел, мына бер секрет сүз бирәм. Артур дус, мин сине Сибир ерләрендә яшәгән невецләр исеменнән, безнең милләттәшләребез, синең дусларың, якташларың исеменнән ысын күңелдән бүгенге байрамыңны ысын күңелдән котлайым. Алдагы көндә шулай бергә синең менән үзебезнең башкорт халкына хезмәт итәргә насип булсын. Без сине яратабыз. Син безнең өлкәле еш булаһың. Безнең Сибир тирендә яшәгән яшь буыннарга безгә лә рух өстәһең. Әйдә бергә булайык, алдагы көндә шулай. Уңышлар теләйм. Һарытау башкортлары исеменнән шуннан бер һорау бар. Мәскәүләрдә сакырдыгызмы, юкмы? Мәскәүдә һиңгенме? Ну, теге анекдоттагы гык, чтоб 2 раза не вставать дигән гык. Мәскәү башкортлары исеменнән дә һине юбилеең белән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Хаулык, барыгыла сәламәт итеп калды. Еш килеп йөрәһен тинләр, мона ошо нейде бер матур ергә элеп куйырһың, әбәт. Ошны караган һайын я Мәскәүгә, я Максудка килерһең. Ну, Максудка килһәң, инде Һаратауды уратып кайтаһың. Уңышлар, хаулык. Зур рәхмәт, Батырхан. Күрешеп, катнашып яшәргә Ходай Тәгалә насип итһен. Алга Башкортстан. Батырхан, Һаратау егете. Зур рәхмәт. Равзат Абдулкадирович, Ханты-Мансийск. Хасаныч. Кунакларны алкышлап узатайык. Зур рәхмәт бүләкләрегезгә, изге теләкләрегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, без кунакларыбызның хүзен куәтләп, һезгә йыр бүләк итәбез. Башкортстан илебез. Кайда яшәһәк тә Башкортстан өчен без янып яшәйбез. Киләсәктә шулай бергә яшәп, без Башкортстаныбызны алга җибәрәйек, бердәм булайык.
Башқұртстанның атқарылған артисі Искандер Ғазизов, Башқұртстанның халық артисі Меңзифа Искужина, Башқұртстанның халық артисі Артур Туқтағылов. Һәм Башқұртстан Республикаһының милли халық уен құралдары оркестры етәксіһе һәм баш дирижеры Башқұртстанның атқананған артисі Ленар Дәулетбаев. Ленар Дәулетбаев, рәхмәт, Ленар. Бергә эшләйек, яшәйек өйе. Айрым торайық. Хөрмәтле тамашасылар, 15 минутка тәнәфес иғлан ителә. Ой, Силәбенән дә килеп иткәннәр, рәхмәт. Армияның башқұрттарынан зур сәлам. Рахмат, бізді ұнытмай, шыш келіп үйрегір шытай. Фәрила Ғилметдиновна, Силәбе құрылтайына килеп иткән, зур рәхмәт. 15 минуттан ұсырашқанға диклем.
Ырымбур ере илгә күп таланттар бүләк иткән. Кеше күңеленең иң нескә кылдарын сирткән композиторлар да, халык мәнфәгатенә хезмәт иткән ямәгать эшмәкәрләре лә, янгә күз бирүсе йырсылар да Ырымбурны тауган ер дип йөртә. Куандык районының Кискә Сурай авылында дөньяга килгән Артур Бәдри улы Токтагулов шулар исәбендә. Моңга булган һөю Кискә йырсыга әсә хөтүменән күсә. Хүзләрен аңламаһала, бала сагында әсәһенә кушылып, актаныш таңдары йырын һуҙып, вокал һәләтен үҫтерә. 10 яшьтә Артурга гармун алып бирәләр. Музыкаль инструменты өйрәнүдә өлкән агай ярдәм итә. Аҙаҡ конкурентҡа әйләнә. Һуңынан ауылда гармунсы Артур Токтагуловҡа етеүсе музыкант булмай. Ҡурайсыларҙың тыны етмәй, ә Артур һаман халыҡты бейетә. Фәридә Ҡудашева, Фидан Ғафаровтың пластинкаларын тыңлап үҫкән егет 10 кластан һуң Стәрлетамаҡтағы мәҙәниәт һәм сәнғәт училищеһына уҡырға инә. Бында алған белем аҙаҡ хәрби бурыс үтәгәндә лә ярҙам итә. Артур Бәдри улы оркестрға тәғәйенләнә. Ижад иткән тәүге музыкаль әҫәр дә хәрби оркестр өсөн марш була. Әммә етди ижад Өфөләге сәнғәт институтына уҡырға ингәндән һуң башлана. Вокал бүлеге егеттәре ойоштырған Ҡарауан һарай төркөмө тиҙ арала халыҡ һөйөүен яулай. Тынғыһыҙ ижад, бер туҡтауһыҙ гастролдәр арҡаһында уҡыу ҙа бер аҙ онотола. Шуға күрә төркөм егеттәре театраль бүлеккә күсеп, институтты тамамлай. Моңға үрелгән тормош бер ҡасанда музыкаль юлдан тайпылмай. Бына инде 20 йылдан ашыу Артур Бәдри улы Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһында Далан эстрада төркөмөн етәкләй. Халҡын күтәреүсене халыҡ үҙе күтәрә. Юғары профессионализм өсөн Артур Бәдри улы Башҡортостандың халыҡ артисы исеме менән бүләкләнә. Быйылдан иһә Салауат Юлаев ордена кавалеры. Әммә иң мөһиме бәхетле атай һәм өлгөлө ғаилә башлығы. Ялҡынлы сәләм менән башлайбыҙ дәртле иртәбеҙҙе. Тамашасыларға бер бүләк итәбеҙ хисебеҙҙе. Ялҡынлы сәләм менән башлайбыҙ дәртле иртәбеҙҙе. Тамашасыларға бер бүләк итәбеҙ хисебеҙҙе. Онотолһон бөтөн мәшәҡәттәр, бәхет шатлыҡҡа донъя күмелһен. Йырлап бейейек бөгөн булһын байрам, күңел асайыҡ бары ҡалһын хайран. Йырлап бейейек бөгөн булһын байрам, күңел асайыҡ бары ҡалһын хайран. Мөхәббәтебеҙгә булған ҡалыш шундай көслө. Беҙгә алҡыштарығыҙ мәңге һүрелмәҫ төҙөлө. Мөхәббәтебеҙгә булған ҡалыш шундай көслө. Беҙгә алҡыштарығыҙ мәңге һүрелмәҫ төҙөлө. Онотолһон бөтөн мәшәҡәттәр, бәхет шатлыҡҡа донъя күмелһен. Йырлап бейейек бөгөн булһын байрам, күңел асайыҡ бары ҡалһын хайран. Йырлап бейейек бөгөн булһын байрам, күңел асайыҡ бары ҡалһын хайран.
қошылып бейіп йырлағыз. Һеҙҙең өсөн генә беҙ иң матур йырҙар йырларбыҙ. Исәбеҙгә йәмеҙҙә ҡушылып бейеп йырлағыз. Һеҙҙең өсөн генә беҙ иң матур йырҙар йырларбыҙ. Онотолһон бөтөн мәшәҡәттәр, бәхет шатлыҡҡа донъя күмелһен. Йырлап бейейек бөгөн булһын байрам, күңел асайып бары ҡалһын хайран. Йырлап бейейек бөгөн булһын байрам, күңел асайып бары ҡалһын хайран. Йырлап бейейек бөгөн булһын байрам, күңел асайып бары ҡалһын хайран. Йырлап бейейек бөгөн булһын байрам, күңел асайып бары ҡалһын хайран. Далан эстрада төркеме. Моң байрамын, йыр байрамын, юбилей байрамын дауам итәбеҙ. Юбилей бер көн түгел, йыл буйына дауам итә. Сәбәпсеһе бит бер түгел 2 концертлык йырҙар ижад иткән. Әгәр Артур Туктағолов яҙғаны бөтә йырҙарҙы я башлаһаң, концерт 2 көн түгел, бер аҙна дауам итер ине. Шуға бүгінгі программаға иң-иңдәрен һайлап алдык. Йырсыларда, йырҙары ла һеҙгә күптән таныш. Шуға тик ултырмағыҙ, алҡышлағыҙ, ҡушылып йырлағыҙ һәм ҡаршы алығыҙ. Сәхнәлә Артур Туктағолов һәм Салауат балалар бейеү академияһы. Мин күп илдәрҙә әкиәт донъяларын, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һиңә тиң йыр тапманым. Күрҙем мин күп илдәрҙә әкиәт донъяларын, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә һиңә тиң йыр тапманым. Тыуған яным гүзәл илем бер генәм, һиндә генә уйҙарым. Баллы гөрлә йәшә минең йөрәгенәм, һине генә дала йырҙарым. Тыуған яным гүзәл илем бер генәм, һиндә генә уйҙарым. Баллы гөрлә йәшә минең йөрәгенәм, һине генә дала йырҙарым. Акмар буйында, Уралдың итәгендә, ҡайҙа яҙмыш йөрөтә әле уйыма тыуған еремдә. Үттем Акмар буйында, Уралдың итәгендә, ҡайҙа яҙмыш йөрөтә әле уйыма тыуған еремдә. Тыуған яғым гүзәл илем бер генәм, һиндә генә уйҙарым. Баллы гөрлә йәшә минең йөрәгенәм, һине генә дала йырҙарым. Тыуған яғым гүзәл илем бер генәм, һиндә генә уйҙарым. Баллы гөрлә йәшә минең йөрәгенәм, һине генә дала йырҙарым. Ғазиз ерген
Aramın aziz yeriginem hinde gönlüm dava Nisi gidip unutayım hin habışım yara Doğan yanım güzelim berginem Hindegine uylarım Bazı günle yaşar yeriginem Yine güne damlayırlarım Doğan güzelim berginem Hindegine uylarım Bazı günle yaşar yine yeriginem Yine güne damlayırlarım Doğan güzelim berginem Hindegine uylarım Bazı günle yaşar yine yeriginem Yine güne damlayırlarım Doğan güzelim berginem Hindegine uylarım Bazı günle yaşar yine yeriginem Yine güne damlayırlarım Bazı günle yaşar yine yeriginem Yine güne damlayırlarım Артур Туктагулов һәм Салават балалар бейүү академияһы итәкчеләре Маргарита Гандалипова һәм Рөстәм Гандалиповтар. Зур рәхмәт килен, һеңлем Туйгуновтар, рәхмәт. Туйгуновтар Рифагайдың һеңлеләре, мына Венера һеңлеләре Туйгуновтың Рәхим агайдың кызы, зур рәхмәт. Шулай бергә булайык, Алла бирһә. Зур рәхмәт Ырымбурдар, куандыктар. Сәхнәлә халыкара һәм республика конкурслары лауреаты Дамир Таипов.
Айыпов. Қайтам атай йортына. Сәхнәлә Рәфис һәм Алмаз Сирусиндар. Ауылыма одақ қайтмаған, көңілімден сыққан ертына. Ердарымды әділәп юлға сыққан, юлым илтә атай ертына. Туған ертым тупағына батқам, йөрәгемдә яңы йырдар туа, бәхетемде әділәп юлға сыққан. Қайтам тағы атай ертына. Туған ертым тупағына батқам, йөрәгемдә яңы йырдар туа, бәхетемде әділәп юлға сыққан. Қайтам тағы атай ертына. Одан елдар өтіп юлға сыққан, шунан да дур бәхет юк кеуек. Хулар хавамуде қаймақ кеуек, шатлығымдың сиге юк кеуек. Туған йортым тупағына батқам, йөрәгемдә яңы йырдар туа, бәхетемде әділәп юлға сыққам. Қайтам тағы атай йортына. Туған йортым тупағына батқам, йөрәгемдә яңы йырдар туа, бәхетемде әділәп юлға сыққам. Қайтам тағы атай йортына. Ошы ердә минең тамырларым, ошы йортта минең баласам. Туғандарым, яқын кешеләрем, йөрәгемдә мәңге қаласа. Туған йортым тупағына батқам, йөрәгемдә яңы йырдар туа, бәхетемде әділәп юлға сыққам. Қайтам тағы атай йортына. Туған йортым тупағына батқам, йөрәгемдә яңы йырдар туа, бәхетемде әділәп юлға сыққам. Қайтам тағы атай йортына. Қайтам тағы атай йортына. Халыкара конкурстар лауреаты Рәфис һәм Алмаз Сирусиндар. Dur рәхмәт Артур агай, матур моңлы йырдарыгызга рәхмәт. Қаршы алығыз, сәхнәлә халықара һәм бөтәрәсәй конкурстары лауреаты Нәркәс Сиражетдинова. Nefsiz
хайрайған Ayrılış yollarından yolda Yine kuştan yadı bağırmaz Utanmadık anlap yıvatkanday Yüreğimde hayrayhan duaz Ayrılış yollarından yolda Yine kuştan yadı bağırmaz Utanmadık anlap yıvatkanday Yüreğimde hayrayhan duaz Ayrılış yollarından yolda Yine kuştan yadı bağırmaz Utanmadık anlap yıvatkanday Yüreğimde hayrayhan duaz Популяр йырсы Нәркә Сиражиддинова. Мына нисә елдар был йыр радионан төшмәй. Рәхмәт Нәркә сиңа. Рахмет Артур ага, юбилейм котлы булһын. Тагы артабанда матур йырдар иҗат итәргә язһын. Рәхмәт. Амин. Нәркә Сиражиддинова. Биларит кызы. Мына безнең гаилә, музыкаль гаилә бит инде. Шуга һәр көндә бездә көйдәр яңгырап тора. Шугала балаларым да шул сәнгатькә ылыгалар. Мына улым бик матур йырлай ул Буранбай. Ну, йырсы булмайым тинләведә тавышы бездән дә көчлерәк уның. Ул һәр аранжировкалар эшләй, но барыр шул юлдан бара. Мына кызым инде сәнгать училищесында эстрада бүлегендә укый. Шулай итеп каршы алыгыз минең кызым, 3нче курста укыган студентка Айһылу Туктагулова. I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of 1,000 spotlights, all the stars will steal from night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Never, never, never.
Айһылу Туктагулова, мына апалары, инелері ырытывады. Туктагуловтар, құдағый, Белилден келіп еткен. Венера апай, Ержади оңыштар, айһылу қыдым, мына сәскелер еңесін. Әйді, енді екінші елі башқұртса, ерлар алла берха. Туктагуловская порода. Ол ерлай, ол башқұртсала, просто әді көп ерлар кәрекмейтінділер де, шын ерларды алырға болдылар. Дур рахмет. Әқәдір енді мұна менің хәләл ефетімді сығарам келі. Біз мұна ниндегіне вақыттар олмағын, біз әр вақыт бірге, Аллаға шүкір, гастролларда ала, іштәлі, ер ядғанда ала, ол менге ниндейдер тәқдимдарын индіріп, өзінің обороттарын менге тәқдим етіп, мұна үйретіп бері. Әсіхінде, сүсіхінде, Аллаға шүкір тұрмышта бірге татағы, әр вақыт шылай шаттықтарды ла, қайғыларды ла бірге өткәрәвед. Шулай айтып мұна қәдір ядған ерім едіңізсін, һәм бұл хүддерін яды Фируза апай Абдулина шығырына біз икәу тұрмыш елі He
Башқұртстанның халық артисті Меңзифа Ескужина. Һәм дә Башқұртстанның халық артисты, халық композиторы Артур Тоқтағұлов. Мұна Фируза апай Абдуллина өзі шағира. Келіп еткен кірмысқалар әуіннен. Зор рахмет. Рахмет, Лилия апай. Марат достар, мұна Ишімбайдан, біздің Иліштен, өфілі ешеген достарыбыз. Зор рахмет. Менің қайынбикем, қайнағам. Тоқтағұловтар. Рахмет. Қайнағам Ырымбұрдан келіп етті, Лилия апай Мәскеуден қайтып түшті, юбилейға теп. Мұна апайдар, ағайдар, Аллаға шүкір. Йылдан йыл әдейі парабыз, неше хеңінде тұрмышылай, егет бала өттік. Мұна қадір бейжауға алдық. Тұрмышылай барайынды, неше хең. Әқадір тағында иптәшімнен біздің ядған елдарын бірі. Яраттым шул, яраттым хені. Яд етті. Яратты килә, яраталығы килә, шулай бит. Мөхәммәд Усараян. Алдарыма есіттің, қолдарыңды ең ұрдың. Көздеріме сірлі қарап, дүниямды ұмыттырдың. Меңзифа Ескужина, моя родная жена. Рахмет, Артур. Артур Тоқтағұлов. Егерің ма? Аны шылай. Hürmetli тамашасылар, қаршалығы сәхнәве түрінде Башқұртыстандың атқаданған артисі Марсель Қотоев.
birlerin bilip yaşarga kerek Bäxit bitu Tuğanların bilen Birge gümeri tüvdari Bäxit bitu Yakın dostların bilen Yalmış yalgan yoldan ütüvdari Bäxit bitu Tuğanların bilen Birge gümeri tüvdari Bäxit bitu Yakın dostların bilen Yalmış yalgan yoldan ütüvdari Tuğanların yakın dostlarısı Yellemey etiyalı kudemde Durmuş bitu Burma hukma Yuvaltağı bulma kudemede Bäxit bitu Tuğanların bilen Birge gümeri tüvdari Bäxit bitu Yakın dostların bilen Yalmış yalgan yoldan ütüvdari Tuğanların bilen Birge gümeri tüvdari Bäxit bitu Yakın dostların bilen Yalmış yalgan yoldan ütüvdari Bäxit bitu Tuğanların bilen Birge gümeri tüvdari Yakın dostların bilen Yalmış yalgan yoldan ütüvdari Yalmış yalgan yoldan Башкортостандын аткаранган артисти Марсель Котоев. Дусһыз кеше канатһыз кош. Илһам кошын байлагандың дуслары ла күп була. Достар да бит төрле була. Яшь сакта улар күбрәк була. Әмма һуңынан вакыт һынавын үткән, авыр сактарда ярдәмгә килергә әзерләре генә кала. Дусы күп булган кеше бәхетле. Бүгенге концертта алыс сырларда якынайтып, бер нимәгә карамастан тормыш байрамына килеп итүселәр дә бар. Шуларның берәүһе хәзер сәхнәбез түренә сыгырга әзерләнә. Каршы алыгыз Татарстандың халык артисты, якташыбыз Нәфкать Нигъмәтуллин. Нәфкать Нигъмәтуллин. Günler üte, yıllar üte, ömür üte Hayallarda тұрып алған шағы Шул яшьлектә шул хаялда яна Без кабызган чак таулары Үткәннәрдә тұрып калды дуслар
yüreğimden çıkmay Yaşlık davam Tüngü uşağım Ütkenlerde durup kaldı dostum Bik yırakta kaldı tuğan yağım Tik şulayda yüreğimden çıkmay Yaşlık davam Tüngü uşağım Işanam vakit gelir elim Biz birgelep şeyilir bıstağım Yaşlık dağının söngen uşağım Biz birgelep fabızırız elim Ütkenlerde durup kaldı dostum Bik yırakta kaldı tuğan yağım Tik şulayda yüreğimden çıkmay Yaşlık davam Tüngü uşağım Kenarda durup kaldı dostum Bik yırakta kaldı tuğan yağım Tik şulayda yüreğimden çıkmay Yaşlık davam Tüngü uşağım Kenarda durup kaldı dostum Bik yırakta kaldı tuğan yağım Tik şulayda yüreğimden çıkmay Yaşlık davam Tüngü uşağım Tik şulayda yüreğimden çıkmay Yaşlık davam Tüngü uşağım Yaşlık davam Tüngü uşağım Hayırlı kişiler, isen sağlarımızı hürmetli tamaşaçılar, kadirli yaktaşlar. Mene kupkırlı talant iyesi, Irımbur dalalarından çıkıp, Ural tağlarında küterilip, İdil buylarında tivrelip, şulay taşkın bulup, halıklarımız көңілін яулаған біздің ұрылығымыз Артур Туктагуловның юбилей кешесіне жиылдық, қара достар. Мен Артурның бик көп жырларын жырладым, әлбәттә бик яратып жырладым. Енді мен аңа ұлық рахмәтлімін. Енді Айнұр, әйді әлі, біраз ғана қызлар күзләп қайтайық әлі. Артур Туктагулов, Аскар Кашфулин, Салу қызлар. Siz kızlar, nurluk güzeller, uçaşıratıp ütesiz, mehabetlik paraştılar, yüreklerini üzesiz.
Məhəbbətli qaraşdılar Yüreklerini ezəsin Etsiz sallılar paranız bizge Yüreklerge yoldur istem dersiz geride Evsizge sallılar seyyudu kabından Bulutlarının yol kırında bizinin seyyum sağından Bulutlarının yol kırında bizinin seyyum sağından Ellerine jilkenderek Seyyun azın uyatıp Siz ütkende yalkan şaşıp Valla min hislerge batıp Siz ütkende yalkan şaşıp Valla min hislerge batıp Etsiz sallılar paranız bizge Yüreklerge yoldur istem dersiz geride Evsizge sallılar seyyudu babından Bulutlarının yol kırında bizinin seyyum salımlar Yüreklerge yoldur istem dersiz geride Evsizge sallılar seyyudu bağından Bulutlarının yollarında bizim seyyum sağlığından Evsiz sallılar paranız bizge Yüreklerge yoldur istem dersiz geride Evsizge sallılar seyyudu bağından Bulutlarının yollarında bizim seyyum Біздің яқташымыз Янауыл егеті Нафқат Нигматуллин. Ең тұғыры достарының бірі. Рахмет Нафқат келгеніңе. Нафқат Нигматуллин. Матур етіп құл сабығыдың егетке. Яқташымыз Янауыл егеті. Рахмет Нафқат. Алла берха бір келесекте бірге шылай ішлерге ядығын. Мына көп яқташтарыбыз Татарстанда эшләйдер бит инде. Аллага шүкер. Чөнки Башкортстанның егет кызлары һәр вакыт шулай дәртлеләр, һәр вакыт шулай талантлылар. Шуга безнең егетләребезне ул якка тартып алып торалар. Яра уларны да күтәрһеннәр ничә инде. Монда ла кирәк бит. Аллага шүкер. Мына хәзер килә йырымды бөтә минең туганнарыма багышлап йырлаһам килә. Фасин агай, иң өлкән агай, мына Дамир агай килә алманы инде Новотроицк кылгана. Рамил агай, Лилия апаем һәм бөтен туганнарга Салават Фаттахович монда, Алмаз Расихович, Галимьян Дүртилинен бөтен дусларыбызга һәр вакыт шулай ата йортларыбызга кайтып, күз дәрт алып яшәп торайык һәр вакыт. Һезгә таныш булган йырдарын бере Атай йорты. Отцовский дом, наш отчий дом, нас всегда тянет туда, где мы выросли и стали людьми. Родительский дом, Атайлы йорт. Атайлы йорт,
Ой, Алия, һеңлем, рәхмәт. О, товарищ полковник, Ишимбайдан дусыбыз килеп еткән. Рәхмәт. Қадірлі тоғыры досым Артур Бадыриевич, мен де мына бүтін ішлерімді қалдырып, Ишимбай қаласынан тезгіне келіп ете қалдым. Сізді құтларға, сізді ысынапта біз яратабыз, сізді күтіп алабыз. Көп еттіріп, салауат һәм Ишимбай қаласынан, башқұрттарынан көп еттіріп сәлемлер кетірдім сізге. Һәм де әлігі күнде біздің Ишимбай балалары сіздің оппа даланстау деген ерді хаманда ерлап ерілер, күтіп ерілер, ерлап. Шунысын ысынап та Артур Бадыриевич біздің башқұрттарға, башқұрт балаларына, үйректеріне рух керті. Шунысын сізге бик көбітіріп рахмат еткім келе. Сізге ижади іштәрігізде оңыштар. Рахмат достым, Рустам, рахмат. Полковник в отставке. Киләһе йыр залда ултырусы барлык әсәйләргә багышлана. Башкара халыкара конкурстар лауреаты Алмаз Сирусин. Şul nur dileklerini alır
Геннадий Русин. Рахмат. Рахмат Артур ағай. Матур, мұңлы ердарығы дөсін. Қоршалығыды сәхнелі Башқұртстан опера һәм балет дәүләт театры солисты, Башқұртстандың атқаданған артисты Әлим Қаюмов. Yazmışımdır eski hınavları, yığa hukkan sakta ayaktan, yine kısağına avaydım, yine kütereydim babattan. Düşmeyin eli, bugün esen, üyleşeye Башқұртстандың атқаданған артисі Әлим Қаюмов. Рахмат. Құрметлі тамашасылар, сәхнәбі түрінде Қарауан Харай фольклор эстрада түркімі. Әне бұдай. Ястақтан еткен жүріп, бейбалай. Артурдың ян ержарының бірі. Ей қыздар, 2 мартқа балашаны беғырады.
яме һез гүзәл заттар киләсәгебез тотаһы һез һылыу кызлар йөҙҙәрегеҙ наҙға тулы йылмайыу ожома батыр ҡанын уяндыра тулы бер ҡараш яғымлы ҡараш ай ҡыҙҙар ҡыҙҙар йондоҙҙар ҡыҙҙар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар ай ҡыҙҙар ҡыҙҙар йондоҙҙар ҡыҙҙар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар мең йондоҙҙар араһынан һине таныным юлдарыма нурҙар сәсеп мине саҡырҙың матур ҡыҙҙар донъя йәме халҡым байлығы һәм шуларҙың араһында минең яҡыным минең һөйгәнем ай ҡыҙҙар ҡыҙҙар йондоҙҙар ҡыҙҙар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар ай ҡыҙҙар ҡыҙҙар йондоҙҙар ҡыҙҙар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар халҡым нуры халҡым йәме һеҙ гүзәл заттар киләсәгебеҙ тотаһы һеҙ һылыу ҡыҙҙар йөҙҙәрегеҙ наҙға тулы йылмайыу ожома батыр ҡанын уяндыра тулы бер ҡараш яғымлы ҡараш ай ҡыҙҙар ҡыҙҙар йондоҙҙар ҡыҙҙар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар ай ҡыҙҙар ҡыҙҙар йондоҙҙар ҡыҙҙар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар ай ҡыҙҙар йондоҙҙар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар ай ҡыҙҙар ҡыҙҙар йондоҙҙар ҡыҙҙар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар арағыҙҙан һөйгән бер һылыу ҡыҙ бар Башқұртстанның халық артисі Вильдан Ярулин, ГКЗ-ның генеральный директоры. Великолепный ансамбль наш «Вираж», руководитель Альфия Саттарова. Спасибо вам. Қыздар весь Вильданның қолында директоры оғас. Алхамдулилля. Рустам Тайыршетев, бірді қартаймын. Несі қартаймын? Енді қартаймын. Тұрышқа бәден неше ектен? Махмуд мен Амирген әдірек берішіп кеттілер. Ненде ерін берілайыз? Артурдың қайтам әлі ерімін. Артурға әлі айтам, бик орынлы атай ортан қайтып, атай сәйетері сақта шындай мотор клип түшірген. Мен де ұшы Артурдың қайтам әлі туған яқтарыма теген ерін өзімдің атайым тірі сақта инейім Аллаға шүкір біде инейтедер. Тері туған яққа ауылға инейімдің атайымның ортына қайтып түшірдік. Шуға Артурды сеңе зор рахмет. Ердарың тағала шешмәлі орғылып тұрын. Ижадың күшілі бұғын. Шылай бұғын. Амин. Біргелі берлашып алайық. Қайтам әлі туған яқтарыма.
Ятқан сақта йымдырар Ерек елдері қатырләніп кені Серем еткен сақта киқырар Айтам әлі тұрған яқтарыма Құяш күнден нұрдан еккенде Сәскәлердің күрәс елдерінде Асықтан сылары кеткенде Айтам әлі туған яқтарыма Құяш күнден нұрдан еккенде Сәскәлердің күрәс елдерінде Асықтан сылары кеткенде Сәскәлердің күрәс елдерінде Асықтан сылары кеткенде Асықтан сылары кеткенде Афарин! Караван Харай түркімі. Артур Тоқтағалов. Қадірлі туғандар, хөрмәтле достар, милләттәштәр, якташтар, әлбиттә, 32 ел бергә эшләгән. Классный итәксе. Көтөптөр, бедің мына... Подожди. Бедің оқытышыбыз... Аңлашылды. Ихлас көңілден алай қорық сәскән тұтып түшіп кетмейді. Артурға неужели Артурға бір-екі хүд әйтмейді? Хәйрле кис барыгызда, хөрмәтле тугандар, хөрмәтле тугандардың тугандары һәм әлбиттә юбилар һәм егеттәр. Ошондай олы байрамда катнашуыма мин сикһез шатмын. Бүтә укытучылар, бүген бигрәк тә халыкара театр көне һәм театр факультетының сыгарылыш укучылары Мәхмүд, Артур, Вилдан, Әмир бүгенге көндә ошондай сәхнәлә зур мәртәбә менән bunday тамашаны үткәрәләр икән, ул безнең дә бәләкәй генә ошо өлешебез, ошо иҗади юлда уларның үзләрен табударына. Һәм шуны әйтеп китермендер ул. Артур, егеттәр, йырың тугас, үлмәһен, йылдар саңы кунмаһын, яшәһен һәм яшәртһен, күңелдәрде яшнәтһен. Амин. Рахма, Зинфира Хамзиевна. Бедің оқытушыбыз. Зинфира Хамзиевна, бедің оқытушыбыз. Тоже еп яшивит. Хөрмәтле достар, милләттәштәр, якташтар дип әйтәм, аерылса, Артурның мына бүгенге көндә шул кадәр зур юбилее, без 32 генә ел бергә хезмәт итәбез. Шуның хакта мына Халидар улы Вилдан Досабыз котлау хүзләрен әйтеп үтәм тияле. Әлбиттә. Ой, рәхмәт. Мин инде әле Мәхмүдкә әйтәм, һәр 1-2 сәгать кенә һөйләрен безнең әмиребез. Аллаһка шөкер, молодец. Юк, әле ул бака безгә генә һүз бирә. Безгә генә һүз бирә. Ысын күңелдән мына без Артур, Әмир, без бүлмәлә яшәнек, бер тугандарыма инде әле бүгенге көнгә хәттәк. Аллаһка шөкер. Кызларга бергә йөренек. Кайһы вакыт буталып бетә торган. Шундай матур әйтәм тем, ошо бодалау яшыл. Менә ул инде һәйбәт качество безгә бирде. Бана Артур дуска сын мәгънәсендә әлегә әйттем, тагыла әйтәм. Иҗады гөрләп тора. Гаиләһе бик матур, инде олатай. Шуга Алла бирһә, киләсәктә шундый матур бергәләшеп, гөрләшеп, бергә бер тугандай булып яшәргә дә Алла бирһә. Амин. Шулай булһын. Мәхмүд, 2 һүз. Көйтмейме? Уже 2 булды. Артур дус. Yine юбилейim асын күлдән кайдар котлайм. Укуыңда төтәтене. Ижат һиңә ижат һәм хаулык булһын. Иң мөһиме хаулык булып, бергә мына без якын достар. Ошо матур сәхнәләрдә гүрләтәйек. Дөньяла әле йырлар күп. Ижат итәһе моңдар күп. Әле эшләргә әле бергә эшләргә. Юбилейна. Учалар әйтмәсә коттайбыз һине, коттайбыз.
Артур досым, құзам, біз 4-ші сыныпта бірге мәктәптә орнашып, Сурай ауылы орта мәктәбендә осрашып, шунан берле доспыз. Кімдер сейіскілерге сейсерге можете сығып? Шунан берле біз доспыз, һәм мәктәпте бірге тамамланық. Біздің дослық оқу ғана түгел, ең бірінші икебез дә гармондала, баяндала ойнайнық. Еппәрі ойнайнық. Шул хәбәрім Аллаға шүкір. Шун мәктәпте бергәләп тамамлап, культура ағарту училищесына кірдік, Стәрлетамақта. Анан һоң армияла айрым хезмәткәнек. Өфе дәүләт сәнгать институтында ошо театр факультетына тағы қушылдық. Исән һау гына мына достар менән осрашып, шунда танышып, ошо ансамбльде барлыкка килтердек. Шунан берле без ижад итәбез, Аллаға шүкір. Ул да йырлар яза, мин дә йырлар язам, Махмуд йырлар яза. Ул йырларда рәхәтләндер. Вилдан Халидар улы йырлай. Шуға нимә дип әйтәм инде, мына ниндәй аралар аша, ушалы кайдала, куандык кайда, ошында осрашып, ошо төркемдә бергә дуслашып, инде 32 генә ел хезмәт итәбез, һезгә хезмәт итәбез, хөрмәтле тамашачылар бар. Алла бирһә, шулай ук артабанда ян достар булып калайык. Әйдә, Мәхмүт, уйна думбыраңды, ебәр әйгәле, матур итеп бейеп алырга калып. Әйдәгез бейеп. Әйдә, уйна думбыраңда уйна. Әйдә, уйна думбыраңда уйна. Ayığa
Карван Харай төркемі. Халық артисі Артур Тоқтағұлов. Бір руса ерлау өтейгел, мұна Ырымбурдар мұна көп, мұна Талат Канафей шыттыра біздің достыбыз фермері, Илнур Бұрат Бақтиерден келген, Салауат Хізге бағышлап ерібі. Рита Султанов. Рита Султанов, Ахмет Қанағыда әпкемеген шықты бүгін. На родину поезду деп атала бұл ер. Әйдеген, қайтып келейген, туған яқтарда, тағында. Еду, снова еду к дому сердца моего, детства моего, счастья моего, что вдохну я полной грудью этой красоты, ясной простоты, звонкой чистоты. Встречу друзей родных, дорогих моих, и тепло души зажжет яркие огни. Домой себе поеду, на родину приеду, чтобы наслаждаться, верить и мечтать. На родину поеду, и вот я снова дома. Это место силы из детства моего. На родину еду, еду. Встречу друга, детство крепко обниму, и кумыс налью, нашу песнь спою. В жизни много ярких красок и веселых дней. Встреча с другом всех праздников важней. Увижу друзей родных, дорогих моих, и тепло души зажжет новые огни. Домой себе поеду, на родину приеду, чтобы наслаждаться, верить и мечтать. На родину поеду, и вот я снова дома. Это место силы из детства моего. На родину еду, еду. Домой себе поеду, на родину приеду, чтобы наслаждаться, верить и мечтать. На родину поеду, и вот я снова дома. Это место силы из детства моего. На родину еду, еду. Домой себе еду, еду. На родину еду, еду. Караван Харай фольклор эстрада төркеме. Хөрмәтле тамашасылар, Караван Харай, Далан төркемдәре нәк Артур Туктагыловтың йырдарынан үтеп сыкты. Бик күп безнең эстрадабызның яшь йондызлары уның йырдары менән балкыны һәм бүген дә балкый. Шулай итеп, сәхнәбез турын яшьтәргә бирәек. Һезнең алдыгызда халыкара конкурслары лауреаты Алиса Жумагалиева, Альфия Нигъматуллина һәм Илдар Абдуллин. Каршы алыгыз.
Раиса Жумагалиева, Альфия Нигматуллина, Ильдар Абдуллин. Рахмет. Килеһе ер шагылы шакман тип атала. Артур Туктагулов көйе Баһаутдин Зәйнетдинов һүзләре. Сәхнәлә тап Баһаутдин Зәйнетдиновтың ейәне Башкортостандың атказанган артисты Зәйнетдин һәм Башкортостандың халык артисты Артур Туктагулов. Bayram bilan Башқұрт батыры Захир Зайнетдин. Молодец. Рахмат. Рахмат Артурға сақыру болмаса. Рахмат. Аснапта. Менің ұлатайың ядыған бет шығырдан бек рухлы ағай болды Баһаутдин Зайнетдинов. Менің ұсын нық дұр шатлық. Мен бәлекеден әдің фанат болып өттім. Шуға бір сақнала жатып сығыша алып тұрауым. Менің ұсын дұр баға һәм дұр рахмат етердім өзге. Рахмат өтер Артурға. Дұр рахмат. Рахмат. Ижади оңыштар. Зәйнетдинов, Зәйнетдин. Мына бұл дүнияла яшәрісін ысынапта күп күз керек. Бұла келәһі йырымды, мына бүтін біздің кеткен достарыбызға, мына Әмир Мехметович Пчеловод болды өтенді. Башқа біздің достарыбыз ауыр вақыттарда болып кетті. Шулай
һәм мындағы дуҫтарыма, мәсетле егеттеріне, Камил, Наил брат утыра, Борис ағай, генералыбыз, Галимьян, мында весь Фәнил Булатовичтар, врачтар, бүтін әләр бағышлап ерім. Күп көз кәрәк деп атала. Татарстан шағираһы Гүлләрә Шарипова бүлдәренә. Көз кәрәк, илар сақта күлірсін, үд-үдіңді еңәрісін, күйірлікті күйләрісін, дүрітлікті өйләрісін. Күп көз кәрәк, күп көз кәрәк, bir abınğa astırırsın, qabat ütüp qırırısın, qırıp yanmış yelderine qarşı basıp durursun. Күп көз kərək, күп көz kərək, aman alğa barırsın, kişi bulup kalırsın. Күп көз kərək, dünyanda yaşay alırsın, güçlü bulup kalırsın. Күп көз kərək, күп көz kərək, күп көз kərək, yürəgіңə qarşı barıb, ақыл менен эш итергә, сизелмәслек түйүндүлә, сабыр гына бер үтәргә. Күп көз кәрәк, күп көз кәрәк, бер гаеп һедрән етәләр, көсү тип һәм һетәләр, көслü булып калуу өсүн, дөрүс юлдар табырсың. Күп көз кәрәк, күп көз кәрәк, аман алга барырсың, киши булып калырсың. Күп көз кәрәк, дөньяны yaşay alırsın, güçlü bulup kalırsın. Күп көз kərək. Күп көз kərək, aman alğa barırsın, kişi bulup kalırsın. Күп көз kərək, dünyanda yaşay alırsın, güçlü bulup kalırsın. Күп көз kərək, күп көз kərək, күп көз kərək, күп көз kərək, күп көз kərək. Біздің яқташыбыз Медногорскыда Дина Хусаинова қаршы алығыды. Бік үмітлі ерсі. Ой, рахмет қостым. От, әдіге, бәқіт шаттықтар тілейбіз. Мұна біздің яқтан шулай ерсілар сығып тұра. Бік оперны шындай матур мұңлы ерлайдар.
Біздің яқтан шулай шәхестер келесекте де сығып тұрын, Алла берха. Мұна қадір біздің теге ішке егес Ради Фариш Хабиров әйтті бейтін. Біз яқшырақ болдырауыд, ма шул девизға біз Алла бере келесекте Башқұртстаныбызды алға барғаныз елі біз яқшырақ ішлерге тейіспіз, ешерге тейіспіз. Шулай айтып, Ради Фариштың шу хүдеріне ижат еткен ерібіз, біз яқшырақ болдырауыд. Поехали! Әйдәгім! Akmarlı durmuşta gürlep yaşaybiz, hikilteli yollar ötüp işleybiz. Yaşayık bir işmey durmuş yolunda, anavlar ötkende ömür barışında. Ey gurur halkım, iste başıyma, biz yakşırak buldurabız, alga bir işme. Ey gurur halkım, iste başıyma, biz yakşırak buldurabız, alga bir işme. Bara, okşaş yıldana, bu yıllar gider, öter ömürler, dünyala tırışlar, yaşayabilirler. Ey gurur halkım, iste başıyma, biz yakşırak buldurabız, alga bir işme. Ey gurur halkım, iste başıyma, biz yakşırak buldurabız, alga bir işme. Bizning bizimiz birden buluda, temsili bizde balqib yaşarga. Ey gurur halkım, iste başıyma, biz yakşırak buldurabız, alga bir işme. Ey gurur halkım, iste başıyma, biz yakşırak buldurabız, alga bir işme. Ey gurur halkım, iste başıyma, biz yakşırak buldurabız, alga bir işme. Ey gurur halkım, iste başıyma, biz yakşırak buldurabız, alga bir işme. Регина Баракова Сайфеддинова, Венер Сайфеддинов, Ильмир Гарипов, Янауыл егеті. Һәм Илгиз Исмағилов. Хайболинский. Мұна зур рахмет, тамашасылар, һеҙгә. Мин рәхмәтлемен бүтән ядмышыма. Сөнки минең Аллаға шөкөр, ғаиләм бар, балаларым бар, ейәндәрем бар. Шундай дуҫтарым, туғандарым бар. Шуғала Алла берһә киләсәктә яшәргә лә яшәргә һеҙҙең менән бергә, ҡәҙерле тамашасылар. Шуғала өр яңы яҙған йырым һеҙҙең өсөн. Яшәйек, бирешмәй. Ауылыбыҙ бар, еребеҙ бар. Аллаға шөкөр тип йәшәйбеҙ.
Башкортостандың халық артисі Артур Тоқтағалов. Hürmetli тамашасылар, ауыр сақтарда ғына түгел, байрамдарда ала, шатлыклы вакыйгаларда ала, дусларыбыз, тугандарыбыз һәр сак безнең менән бергә булһын. Бергә гөрләшеп, йырлап биеп, кыенлыкларга бирешмәй яшәйек. Безне ушы матур киселә йыйган Артур Бәдри улы Туктаголовты тагыла бер тапкыр юбилее менән котлайбыз. Артабанда халык күңелен яуларлык йырдар ижад итегез. Ешрак осрашайык. Киләһе осрашкандарга тиклем һезнең менән хушлашабыз. Башкортостандың халык артисы Артур Туктаголов. Һәм уның иҗатташ дуслары. Имен төрһен дөньялар, угыштар булмаган, осрашайык әле йыр аша. Һаулыгыз, бар булыгыз, бай булыгыз, кадерле дусларым, тамашачыларым.